Man ana, man ana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Cakep Bale Banggi ame Cing Munir ya. Apalagi kalau kita nggak ngimpleng kata Abang Po. Nah, ini hari kita mau ngimpleng kata positif Abang Po. Ini kata lagi sering banget diucapin nih, pada takut sama kata positif nih sekarang ini. Yuk, sama-sama kita impleng kata positif, tentunya tujuannya buat kehidupan kita yang lebih baik ke depan. Yuk, sama-sama kita impleng kata positif Abang Po. Biasa ya Bang Po, kalau di Balai Bangji itu kalau kita ngimpleng kate, kita acuannya Kamus Besar Bahasa Indonesia. Kita buka nih, kata positif ternyata artinya ada 8 Abang Po. Kata positif artinya ada 8 Abang Po. Yang pertama itu adalah pasti, tegas, tentu, itu positif. Sesuatu yang positif, sesuatu yang pasti itu ya. Terus yang kedua artinya yakin Abang Po. Jadi selain pasti ada kedua artinya yakin. Yang ketiga artinya apa nih Bang Po? Bersifat nyata dan membangun. Bersifat nyata dan membangun. Itu arti kata positif yang ketiga. Yang keempat Abang Po, menunjukkan adanya penyakit, kondisi tertentu dan sebagainya. Ini yang lagi ditakutin sama orang Abang Po, dites positif, masuk karantina. Itu kata positif yang keempat artinya. Yang kelima ini dari matematik Abang Po, kata positif itu artinya apa? Lebih satu bilangan yang lebih besar daripada 0. Yang kurang dari 0 negatif, kurang dari 0 tuh negatif. Yang keenam, potret yang udah jadi ya Bang Po, bukan klise ya. Kalau klise itu negatif, kalau potret enjong. Orang sekarang jarang nih lagi nemuin klise-klise. Kalau kita tahun 90-an masih nemuin tuh motret ya pakai film negatif, habis itu diproses jadi foto positif jadinya, lebih indah tuh jadinya tuh Bang Po. Kalau negatif masih hitam putih aja, yang negatif masih hitam putih aja, yang positif pasti udah bisa dilihat ya. Yang ketujuh artinya apa Abang Po nih? Bermuatan listrik lebih tinggi daripada yang lain. Ini tentang kutub yang merupakan sumber arus listrik ya. Kalau kita ngecek kabel pas diginiin pakai tes pen nih biasanya, diginiin nyala, itu artinya kabel positif Abang Po. Kalau kabel negatif nggak nyala dia, nggak ada arus nih. Terus yang ke-8, tidak menyangkal atau tidak membantah dan sebagainya, mengiyakan tentang kalimat pernyataan atau ucapan dan sebagainya. Kalimat positif, kalimat positif artinya kalimat yang nggak menyangkal daripada sesuatu, itu kata positif Bang Po. Itu kata Kamus Besar Bahasa Indonesia. Nah sekarang kita cari kata, cari mana, cari artinya, cari mananya, kita dapat hikmahnya dari satu kata. Yuk kita impleng terus kata positif ini sehingga kita dapat makna dan hikmah daripada kata positif, dan tujuan adalah buat perbaikan kehidupan kita ke depan pastinya Bang Po. Kita lanjut nyari makna dannya apa? Nyari makna daripada kata positif ini. Abang Po, di channel Cakep Bale Bang Ji, kalau kita ngimpleng kata positif, kita nggak mau ngimpleng kata yang menakutkan dari kata positif ini ya. Orang sekarang lagi seneng negatif daripada positif ya. Tapi mudah-mudahan kita semua sehat-sehat aja ya. Negatif dari penyakit, tapi positif daripada pemikiran kita ya Bang Po. Nah sekarang di channel Cakep Bale Bang Ji sama Cing Munir, kita coba ngimpleng kata positif kata positif, terus mendorong kita untuk menjadi berpikir positif. Kenapa sih Kita mesti berpikir positif. Orang positif itu kan udah bisa sinkron antara dirinya dengan kehidupan yang di luar. Makanya Bang Po, kalau kita ketemu orang sukses itu, orang positif itu, ya, orang sukses yang orang positif itu enak ya Bang Po. Makanya apa ya, ketemu dia aja udah ada senyumnya, antusiasnya, udah kemotivasi sama diri kita ya. Nah, kita lihat ya Bang Po, ada beberapa penelitian yang udah dihasilkan ya daripada orang positif itu. Penelitian yang pertama itu hasilnya adalah orang yang positif itu nggak gampang nyerah, nggak gampang nyerah Bang Po, karena di saat dia memulai usaha dia yakin bahwa usahanya bakalan berhasil ya, dia positif terus Abang Po, makanya dia nggak gampang nyerah. Yang kedua Abang Po ya, dari penelitian juga nih Abang Po ya, orang positif itu gampang belajar Abang Po, punya keinginan keras untuk belajar. Kenapa? Karena dia yakin dengan usaha dia akan berhasil. Ketika dia lagi usaha itu ada kendala, dia belajar Abang Po. Gampang banget dia belajar, dia bersungguh-sungguh, dia manfaatin waktunya, ya, kesempatannya untuk belajar bagaimana usahanya tetap berhasil, tetap berjalan dan berhasil Abang Po ya. Berjalan terus, berjalan terus, berjalan terus, belajar terus, belajar terus, belajar terus ya. Nanti akan ada ketemu namanya keberhasilan. Berhasil, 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 hore, hore, hore. Ya, apa itu? Kartun itu, kartun kita tahun 90-an kalau nggak salah itu ya. Nah, yang ketiga ya Bang Po, ya, dari survei juga, kalau orang positif itu ada ciri khas tertentu Bang Po. Kenapa? Kalau kita datang sama orang ke orang positif ini bawa masalah, pulang bawa solusi Abang Po. Bawa solusi yang mencerahkan pastinya. Jadi luar biasa nih Bang Po orang positif. Makanya kita mau positif apa mau negatif, mau sukses mau gagal tergantung kita aja. Di mana Bang Ji kita dorong terus gimana kita bisa berpikir positif terhadap segala sesuatu hal, termasuk aman yang kuasa ya Bang Po. Yang kita milikin sekarang adalah ketentuan dari Allah yang paling baik pastinya. Berpikir positif terus ya Bang Po, dan terus memperbaiki kehidupan kita ya. Bang, ciri-cirinya apa sih Bang kalau kita berpikir negatif sama yang kuasa ya? Kalau kita dapat bencana, kita selalu nanya, ya Tuhan, kenapa bencana ini turun nama air? Ya, itu kita berpikir negatif. Ya. Berpikir positif, kehidupan kita akan lebih baik pastinya. Kita ketemu di KT selanjutnya di video berikutnya. Ane ingetin yang belum subscribe, pada mintu yang merah, hidupin loncengnya biar bale Bang Ji datang Abang Po dapat notifikasinya. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.